Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Faifekau Sione Kakala Moala, pea mo haʻa taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke unga atu ʻa e fakahoko fatongia ni he fakatapu ko ia, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali māfana mo fiefia ki ha laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki kia kimoua ongo tangata, ki he faifekau, kae ʻumaʻā e tehina. Ongo tangata, ʻoku ou lau ko e koloa, pea mo e tāpuaki, ʻa ʻeku maʻu faingamālie ke u tangutu pē ʻo ako, pea mei hoʻomo vahevahe. Koeʻuhi pē mahalo ko e maheni, pea mo e haʻi ʻo e fāmili, ʻoku ngalongofua ʻia au ʻa moua, pea mo e tuʻunga ʻoku mo ʻi ai. Pea ʻi he teuteu ki he lēsoni ʻo e uike ni, naʻa ku kole ki he ʻEiki ke ne fakamaha au mei haʻaku muʻaki ʻilo mo e fakakaukau fekauʻaki pea mo e vahe 11 mo e vahe 12 ʻo Hepelū. Ka ke ne hanga fakafou mai ʻia moua ʻo fakafonu foʻou ʻa e ipu. Fakamālō atu e feilaulau taimi. Pea ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ni. Pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke mo fakahoko. Pea ke ʻi ai ha tālanga ʻe tō ki tuʻa, ʻikai hoa mo taau pea mo hoʻomou vakai, fakamolemole ange kimautolu. Kae kimuʻa ai, fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau, Sione Kakala Moala, ke ne tataki ʻetau ngāue ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi koe ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻA e ʻAfiona ko e Toluʻi Tahaʻi ʻOtua. Ko e ʻOtua koe ʻo e fakatupu, pea mo e fakatupu foʻou. Tāneinei ke hoko e kolosi ko homau pōlepoleʻanga, he ko ia homau ʻamanakiʻanga. ʻOku mau punou he houa fakakoloa ni, ke mau tāpafua ho huafa māʻoniʻoni. ʻOku mau hangē pē ko e tānaki tukuhau, ʻoku mau haʻu pē he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, ʻi heʻemau falala kakato atu ki he ngāue te ke fai maʻa kimautolu. Pea ko ʻemau kole mo ʻemau tautapa he houa ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai pea ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki. ʻĒmeni. Ke hoko ia ko ha mataʻikoloa, pea meia Hepelū vahe 11 mo e vahe 12, ke mau kūmuni, pea ke hoko atu ʻaki ʻemau fononga, kae ʻoua kuo mau taufonua ki he ʻitāniti kuo ke talaʻofa. Fai tāpuekina kimautolu, kuo maʻu faingamālie ke ke toʻukupu ʻaki he houa ko eni, pea ke tala ai ho langilangi ʻi he ngāue te mau feia ni. Fakamolemole ʻOtua, tali mai ʻemau lotu mo ʻemau hū ni, kapau ʻe pehē te mau fiemālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni 11 eni, kuo tau situʻa pē mei he lēsoni ʻe 10. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni hono 11, ʻoatu mo ha faingamālie kiate kimoua ke mo vahevahe mai ha meʻa naʻa mo manako ai he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Sunia, ʻoatu pē ke kamata mai, tau fakaʻosi mai he tangataʻeiki faifekau. Mālō lahi atu ʻe Peni, maʻu faingamālie ke kau fakataha mo kimoutolu ʻi he ako folofola ʻo e houa ko eni. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu ʻi he kamata ʻo ʻetau ako, kae maʻu faingamālie ko eni ke fakavahevahe ʻi he aʻusia ʻo e lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Ko e taha e ngaahi aʻusia, te u ngaahi foʻi lea ko e aʻusia, ʻi he lēsoni ʻo Hepelū, ʻoku ou māfana maʻu pē ai, ko e fakakaukau ki he ngaahi taipe, pe ko e ngaahi fakaʻilonga, pe ko e ngaahi fakatātā ʻoku toʻo ʻe Paula mei he Fuakava Motuʻa ʻo ngāueʻaki, ke ne fakamatalaʻi ʻaki ʻa e taukakapafau ʻa e ngāue ʻa Kalaisi naʻe fai maʻau pea mo au. ʻI he lēsoni fika 9, for instance, naʻe ʻi ai ai ʻa e talanoa ki he hala lingi toto, ʻa e hala, pea tāmateʻi ʻa e monū manu, fakafehangai honau sino, pea tafe toto ki loto. ʻI he vahe hono 15 tohi ʻa Sēnesi. Pea ʻosi ko ia, pea totonu ke lue, ke talitē ke na ʻaʻeva ʻi he hala toto. Pea fekau he ʻOtua ʻa ʻEpalahame ke mohe ia. Kae siʻi ʻeveʻeva tokotaha pē ʻOtua. Ko e ngaahi fakakaukau fakamāfana ki he anga e fakakaukau. Ko e lēsoni ko eni naʻa tau situʻa ko ē mei ai, lēsoni 10. ʻOku ou mālieʻia e fakakaukau ʻo e veili. Ko e veili ko e fakakaukau ʻoku ou māfana ai. ʻIloʻi ko e taimi ʻoku tau nofo fakakaukau ʻi he veili, ʻoku tau nofo pē mo e fakakaukau, ko e veili ko hono fatongia ko e fakamavahevahe, ko e fakamakehekehe, ko e vaheʻi e loki ko ē mei he loki ko ē, ko e vaheʻi ʻa e fale fehikitaki mei muʻa, ko tuʻa ē, ko loto ē. Pea naʻe lele pehē ʻa e anga e fakakaukau ki he veili. ʻIloʻi ʻosi ako lēsoni ko ē uike kuo ʻosi, haʻu kiate au ʻa e mahino foʻou pē laveʻi pea mo e veili. ʻUluaki, ʻa e fakakaukau ʻoku lēkooti he tohi ko ē ʻa Nōmipa, pea mo e meʻa pē ʻo lau atu, lōloa ʻaupito ʻa e veesi ia, ʻo e tānaki, ka ko e fakakaukau, naʻe fekau he ʻOtua e kau taulaʻeiki ke nau ʻapitanga takatakai ʻi he fale fehikitaki. Telia naʻa hū mai e māʻoniʻoni ʻa Sihova, pea mate ai e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e maluʻi ʻe Sihova ʻa hono ngeia, ʻa hono nāunau, ʻa hono māʻoniʻoni. Telia naʻa fetaulaki pea mo e faʻahinga ʻo e angahala, ka ʻoku teʻeki ai tafe ha toto, pea mate. Ko e fakakaukau tatau pē ʻo e veili kapau te ke toʻo ʻo fusiʻi ki he taimi naʻe pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Pea ʻi heʻene tautau ko ē ʻi he kolosi, pea veiliʻi he ʻOtua ʻa e māmani ʻo fakapoʻupoʻuli. Telia naʻa eʻa mai ʻa ʻene houhau māʻoniʻoni, pea ʻikai ke toe toe ha faʻahinga ʻo e tangata. Mālieʻia ʻi he fakakaukau ʻo e veili. ʻOku ou tui pē te u lava pē ʻo pehē ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai hotau taulaʻeiki lahi. Ko e veili ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, pea ko koe ko au ko e faiangahala, ʻoku ne hanga ʻo kofukofuʻi ʻa kitaua, ʻene māʻoniʻoni, ʻene veili, koeʻuhi ke ta lava feohi pea mo e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou māfana maʻu pē fakakaukau ki he ngaahi ʻīmisi ʻoku ou ako ʻi he tohi ʻa Hepelū mei he lēsoni ki he lēsoni. Mālō pē. Mālō ʻaupito e Sunia, tangataʻeiki faifekau, fakamolemole. Mālō, ʻoku ou tomuʻa fakatapu pē ki he ʻOtua Māfimafi, fakatulou atu mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē totonu ke fai hono fakatapua. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito, ʻaupito atu kiate kimoua, ko hoku ongo tehina ʻi he tau kau fakataha ʻi ha fuʻu houa fakakoloa ʻo hangē ko e houa ko eni. Mālō. ʻOku ou māfana he vahevahe kuo fai ʻe Toketā Sunia. Ka ʻoku ou fie toʻo mai pē ʻeku sio fakalūkufua ki he tohi ʻa Hepelū, neongo ʻoku teʻeki ai kakato. Pea te manatu ai ki he aʻu atu ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ki Sesalia Filipai. Ko e vahefonua eni pea ʻoku nau fononga mai ke nau aʻu ki Selusalema ke fai ai hono fakamāuʻi pea mo hono kalusefai ʻo Sīsū. Pea ʻeke ange ʻe Sīsū ki he kau ako, ʻi hoʻomou feohi mo e kakai ʻo e vahe fonua ni. Ko hai nai au kiate kinautolu? Naʻa nau tali, ko e niʻihi ʻoku nau tui ko Selemaia koe, ko Sione Papitaiso koe, ko e taha pē koe kau palōfita. Pea ʻeke ange ʻe Sīsū, ka ʻoku fēfē nai kimoutolu? Ko hai au kiate kimoutolu? Pea ʻoku ou tui ko e tahataha e foʻi ʻai ʻa Pita, mahalo ko e toki foʻi ʻai eni naʻe tonu. Naʻa ne talaange ʻe Sīsū, ko e Kalaisi koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua moʻui. Kiate au, ko e tohi ʻa Hepelū, ko e tali ia e fehuʻi, ko hai ʻa Kalaisi. Pea moʻoni pē ʻa e tohi ʻa Fakahā vahe 1 veesi 1, ko e Fakahā ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻi heʻetau hanga ʻo toʻo ʻa e tāpuni mo e ʻufiʻufi, ke tau sio ko e hā e meʻa ʻoku tāpuniʻi, ʻoku ʻi loto ai ko e Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko e tohi ʻa Hepelū, ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻo hangē ko e kinikini naʻe fai mai ʻe Tōketā Sūnia. Ko hai ʻa Kalaisi? Ngāue maʻongoʻonga ke lelei ki he taha kotoa pē te ne maʻu ia. Ko e koloa fungani ʻo ʻikai ngata pē ʻi taimi, kae ope atu ki ʻitāniti. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo tokoua, ʻa e manatu ki he lēsoni kuo tau situʻa ki ai, ka te tau hoko atu. Lēsoni hono 11 eni. Pea ko e ʻulu fakapālangi ʻo e lēsoni ko e Jesus, the author and perfecter of our faith. Pea mei he liliu fakatonga pē ʻi he veesi ʻoku toʻo mei ai e ʻulu, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. Naʻe ʻosi e lēsoni uike kuo ʻosi, pea fakamālō ʻaupito ki he kau fai lēsoni uike kuo ʻosi, ʻaki e fakakaukau ke tau sio ki hono fofonga. ʻOku fakaava pē lēsoni he uike ni ʻaki ʻa e veesi ʻoku hoko atu pē, pea mei he fakakaukau ko ia. Tuku ke u lau e veesi, pea tau toki hoko atu. Hepelū vahe 12 veesi 2, fakamaʻunga ki ai e lēsoni ʻo e uike ni, ʻo sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻA ia, naʻa ne kātaki ʻa e pekia ʻi he ʻakau, mo ne taʻetokanga ki he fakamā, mo e meʻa ʻi he fiefia naʻe tuku ki hono ʻao. Pea kuo nofo eni ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku pehē ʻe he kau taukei folofola ko e vahe 11 mo e vahe 12 ʻo Hepelū, ko e ongo vahe eni ʻoku ʻiloa lahi taha ʻi he tohi ni, pea mo ʻofaʻi lahi taha ʻi he tohi ni. Mahino pē vahe 11 mo e ngaahi talanoa ai fekauʻaki pea mo e kau tangata pea mo e kau fefine, toki hoko atu ki ai e ongo ua te na hanga vahevahe e lēsoni. ʻOku mālie ia he talanoa e vahe 12 fekauʻaki mo e lova. Foʻi lea ʻe taha ʻoku ngāueʻaki he vahe ni ko e feleleʻi. ʻI he feituʻu ʻe taha pē he tohi ni ʻoku ngāueʻaki ko e pue mo e fakapuepue. Ko e ngaahi lea kātoa pē ki he meʻa tatau pē. Pea ʻoku heliaki ʻa e moʻui ʻa e tui ki he lele. Ki he kāinga Kolinitō, Filipai, mo Tīmote, naʻe tala kiate kinautolu ʻe Paula, ko e lele, feleleʻi, pe ko e pue, ʻoku fiemaʻu ʻa e tui, ivi lahi, fakakukafi, pea mo e mapuleʻi ʻo kita. ʻOku mālie ia hano vahevahe mai, hano kamata mai he veesi 1, he vahe 11, talanoa mai fekauʻaki pea mo e kau tangata, pea mo e kau fefine. Pea hoko mai ki he vahe 12, hangē ʻoku poleʻi tautolu. ʻO hangē fakakaukau, ko e kau tangata ai mo e kau fefine, naʻa nau fai e lele. Ko tautolu eni ʻoku paasi mai ki ai e petoni, ke tau hoko atu mo tautolu ʻi he lele ko ia. ʻOku mālie ia ʻi he haʻu mei Tonga, ʻalu ki Fisi, ʻo ngāue ai he ʻUnivēsiti Pasifiki. Taha kotoa pē naʻe fou mai he ʻapiako ko eni he Department Accounting, talu pē eni pea mahalo pē mei he 90 tupu. Taha kotoa pē naʻe fou mai ai, naʻe fou mai he tangata faiako ai ko Professor Mick White. Pea ko ʻeku ʻalu atu ko eni ki ʻapiako, kuo mālōlō tangataʻeiki pea mei he ngāue. Ko Ko e ʻōfisi eni ʻo Mick White, naʻa ku ʻalu atu ʻo nofo ai. Fai mei ai ʻeku ngāue. Hangē ko e taimi lahi ʻoku te fakakaukau ke te fakamuʻomuʻa nima, he te ngāue, ʻaʻahi fakatamulu, teuteu lēsoni fakatamulu. Ka ʻoku hangē ʻoku te ongoʻi pē kita ia, ko e loki ko eni, ko e tesi ko eni, ko e sea ko eni, naʻe ʻi ai e saianiti faiako naʻe ʻi heni. Pea ʻoku hangē ʻoku te tulituli ai pē mo ʻete ngāue, ke ofi atu pē he laine ko ia. ʻE lau ko eni vahe 11, pea mo e vahe 12. ʻOku te ongoʻi ʻa e māfana mavahe hono fakaafeʻi kita ke te kau he lele ko eni. Pea ʻosi ko ia ʻete hili ʻete sio ki he kakai naʻa nau fai mai e lele ko eni he kuohili. ʻO hangē ʻoku tonu pē ke ʻi ai e kiʻi mā ia kita, ka ʻoku te lele fakatamulu, lele ivi siʻi, ʻoku tonu, it's like they're watching us and how we run this race. Ko taua eni, pea ʻikai ke fuoloa kitaua ia he lele ko eni, ka ko e kiʻi taimi ko eni ʻoku ʻomai kia taua ke ta leleʻi ʻa e lova ko eni. Naʻe ʻosi ʻi ai e niʻihi naʻa nau lele ki muʻa, pea naʻa nau lele ʻo lava lelei, ko kitaua eni. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa ai, kae hoko atu ai pē e lēsoni kiate kimoua, mo e ngaahi fehuʻi ʻe ʻoatu kiate kimoua, ʻaho Sunday eni. Naʻe faifekau fakamolemole, talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻoku fiemaʻu ke tau faʻa kātaki, tautautefito ki he ngaahi ʻaho ʻoku tau moʻui ai. Kapau te u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e tohi ʻa Hepelū, ko e anga pē eni ia ʻa ʻeku fakakaukau. Te u toʻo mai ʻa e veesi 35 mo e veesi 36 ʻo e tohi ʻa Hepelū vahe 10. He ko hono ʻuhinga ʻoku tau talanoaʻi kitautolu ʻa Sīsū, hono tuʻunga, ʻene moʻui, ngāue kuo ne fai, ʻikai ngata pē ʻi māmani, kuo ne aʻu ki langi, kuo hulu atu ongo tangata ʻa e ngaahi fakamoʻoni ia ʻoku totonu ke tau tui pīkitai kiate ia. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou pehē ai te u fakamāʻopoʻopo ʻaki e veesi 35 ʻoku talamai, ko ia ke ʻoua naʻa siʻaki hoʻomou tui. He ʻoku ʻi ai ʻa e totongi lelei. Pea ʻi he taimi tatau pē, heʻikai ke tau maʻu mola pē totongi ko ia. Heʻikai ke tokalelei pē ʻetau tui, te u toki lave ai ki ai ʻamui ange. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fakakolekole mai, mou faʻa kātaki ʻūkuma, ʻoua ʻe sio nounou. He ʻoku ou faʻa ngāueʻaki heʻeku malanga fakaʻevangeliō, ko e hā kuo teuteu ʻaki ai e matapā hū ki langi ʻaki e mataʻitofe? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻomai ha fuʻu foʻi taiamoni, he ko e fetaulakiʻanga, ko e hūʻanga eni. Teʻeki ai ke tau ʻilo e meʻa ʻoku ʻi loto, ka ʻoku tohoakiʻi he matapā ʻa hono masani. Kae ʻomai e fuʻu mataʻitofe. Fakanounou, tau ʻilo ko e koloa ko ē ʻoku maʻu mei he mataʻitofe, fou ʻi he mamahi, ko e tō hifo ʻa e foʻi ʻoneʻone ki he kakano ʻo e mataʻitofe. ʻOku ʻi ai e pehē he niʻihi hangē kuo tafe ʻa loʻimata ʻi he mamahi. Ka ʻoku mahino mai ko hono teuʻi e matapā ʻaki e mataʻitofe, heʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakaʻīʻī ʻe hū he matapā ko ia. Ko e kakai ʻoku nau ʻūkuma mo faʻa kātaki, ko ia ia te nau hū ki ai. Sai, ko e kakai ko eni, naʻe ʻikai ko ʻenau toki fehangahangai eni mo e faingataʻa mo e poleʻi ko ē ʻenau tui. ʻAsi he veesi 32 ia, ngaahi taʻu lahi ia kimuʻa. Sai, ko e maʻuhala eni ʻi Kolinitō. Naʻe ʻi ai e maʻuhala ʻi Kolinitō, ʻasi ia he tohi ʻa 1 Kolinitō vahe 4, ka ʻikai te u lau fakaʻauliliki ki ai. Ka ko e fakakaukau tokua, ko ʻenau tui, ko e te tali pē ʻa Sīsū, tokalelei e meʻa kotoa, hao mei he faingataʻa mo e palopalema. Talaange ʻe Paula ia he konga kimui, ʻoku mou vaivai ka ʻoku mou mālohi. ʻUhinga Paula, ʻoku ʻikai te mou maʻu ʻa Sīsū pea faingofua e meʻa kotoa. Hala mamaʻo ia. Ka ko e taimi ko ē te mou tō ai ki ha mamahi mo ha faingataʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ke ne ʻoatu ʻa e mālohi. Pea ʻi heʻene pehē, talamai leva, fie ʻave ke tohi ko ia Fakahā vahe 13, ke tau sio ki he mahuʻinga ʻo e kātaki. Ko ia ʻoku ne tataki ki he pōpula, ʻe moʻua ia ki he pōpula. Fakatokangaʻi ange. ʻE kei taki pōpulaʻi pē kitautolu. ʻIkai ke u toe fakahela ke u fakalautelau e ngaahi hisitōlia ʻo taimi. ʻI ai e kau Kalisitiane faitotonu, taki fakapōpula, talamai te mou kei hoko pē ko e kau pōpula. ʻOku ne tāmateʻi ʻaki e heletā. ʻOku totonu ke tāmateʻi ʻaki ʻa e heletā. Ko eni ʻa e faʻa kātaki mo e tui ʻa e kakai māʻoniʻoni. ʻA ia ko e kakai māʻoniʻoni, ko e kakai ʻoku nau fou atu ʻi he faingataʻa. Ko e koula haohaoa ʻoku ʻikai ke tutu hake pē pea maʻu. ʻOku tutu mo tutu mo tutu kae ʻoua ke toki iku ai ki he koula haohaoa. Pea ʻi heʻene pehē leva ʻoku mātuʻaki mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko ʻeta tui pea mole leva e faingataʻa heʻikai hoko mai. Ka ko ʻetau ʻūkuma ʻe taki atu he fakatanga mo e mamahi. Ka ko ʻetau tui te ne fakaivia koe kitautolu ke tau ikuna e ngaahi faingataʻa ko ia, kae ʻoua ke tau aʻusia ʻa e ʻapi kuo ne talaʻofa. ʻOku ou feinga ke u fakamāʻopoʻopo atu e fakakaukau. Hepelū vahe 10 veesi 23, ke tau puke maʻu ʻa e fakahā ʻo ʻetau tui ʻo taʻengāueue. Mālie. Talamai he fakakaukau ni, hala ha meʻa ia te ne lava ke ne hanga ʻo ueʻi ʻa e tui ko ē kuo pīkitai ki he ʻEiki. Pea ʻi he veesi 14, vahe 4 ai pē ʻo Hepelū, ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki lahi, ʻa ia kuo ne hū atu ʻi he langi, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. Tatau ai pē pe ko e hā ha pole he moʻui ko eni, ʻoua naʻa faifai ange kuo tau tukuange ʻa e meʻa kuo piki ki ai ʻetau tui. He ʻoku talamai ʻe Paula, ʻoku ʻi ai e totongi lelei, ʻūkuma mo faʻa kātaki, sio ki tuʻa, faʻitoka mo hono mamahi, ko e pale ko eni ʻoku tolonga ʻo lauikuonga. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Sunia, fakamolemole. Talanoa mai angē ki he fakakaukau ko e māʻoniʻoni ʻe moʻui pē ʻi heʻene tui. Naʻe nofo ʻa e tangataʻeiki faifekau he veesi 35 mo e 36. Tuku muʻa ke hoko atu ʻa e veesi 37 mo e 38. Mālō. Tohi ʻa Hepelū vahe 10, pea ʻoku ou fakamālō atu faifekau ʻi he tānaki fakamāfana moʻoni. He ʻoku toe pē ha kiʻi momoʻi taimi pea haʻu ia. ʻE ʻikai te ne fakatotoka, pe fakatoloi, pe fakatuai. Ka ko e tangata māʻoniʻoni ʻaʻaku, ko e lau pē ia e veesi, te ne moʻui ʻi he tui. Ka ʻo kapau te ne holomui, ʻe ʻikai hōifua hoku laumālie ki ai. ʻE? Ko e tangata ʻoku māʻoniʻoni, ʻe moʻui pē ia ʻi heʻene tui. Ka ʻo kapau te ne holomui, ʻe ʻikai hōifua hoku laumālie ʻiate ia. Ko e hā e fakakaukau ko eni, ko e hā e fakakaukau ko eni mei he taimi naʻe tālanga ai ʻa e palōfita ko Hapakuki ia mo e ʻOtua. Ko e kau eni e tālanga mālie. ʻI muʻa ʻa e fakaʻauha ʻe Pāpilone ʻa Selusalema, ʻoku ongoʻi he palōfita ʻoku lahi pea hulu atu ʻa e ngaahi kovi, ngaahi angahala, ʻa e ʻulungaanga fulikivanu ʻa e fānau ʻa e ʻEiki. Pea tō leva ʻene ʻuluaki fehuʻi, ʻe lau ia tohi ʻa Hapakuki vahe 1, veesi 1 ʻo luelue ai ki he veesi 4, tohi ʻa Hapakuki pehē he palōfita, ʻEiki, ko e hā hono fuoloa hoʻo kei lolongo, kae tūlāhoko mo tuputupulaki ʻa e kovi? ʻUluaki fehuʻi ia, ko e hā hono fuoloa? Pea tali mai leva Sihova ʻi he veesi 5 ʻo lele ki he veesi 11. Ka ko e tali eni ʻa Sihova, ʻe ke lau e ʻū veesi ka pehē mai Sihova, Hapakuki, ʻoua te ke foʻi he tatali. Ko au eni ʻoku ou hanga ʻo fanauʻi ʻa e puleʻanga Pāpilone, pea ko e hokosia ʻenau taimi, ko nautolu ke nau toki haʻu ʻo fai hono fakatonutonu, hono tauteaʻi ʻa Selusalema. Ko e motu mai pē ko e tali ʻa e ʻOtua, kuo toe fehuʻi ʻa e palōfita. Ko e fehuʻi leva eni hono ua ʻa e palōfita, pehē ange palōfita, ʻEiki, ʻoku anga fēfē? Ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku ke fakaʻatā ai ha faʻahinga kakai ʻoku nau toe fulikivanu ange ʻia mautolu, ke nau haʻu nautolu ʻo fai hono fakatonutonuʻi kimautolu ʻoku mau kiʻi oli ange ʻia nautolu? ʻO lele leva mei ai ʻa e fehuʻi ʻa Hapakuki, mei he veesi 12 ki he veesi 17. Ko e ʻosi ia ʻa e vahe ʻuluaki. Pea pehē leva ʻe Hapakuki ʻi he vahe hono ua pea mo e veesi ʻuluaki, vakai, ʻoku ou tuʻu ʻi he tauāleʻo ʻo tali mo faʻatatali mo vakai mo fanongo ki ha tali ʻa ʻAtonai Sihova kiate au. Tuku pē ke u lau atu pē ʻa e veesi 3 pea mo e 4, pea pehē leva ʻi he vahe 2 ʻo Hapakuki. Pea tali ʻa Sihova ʻo pehē, tohi ʻa e vīsone, pea tongi ke mahino ʻi he ngaahi tohiʻanga, koeʻuhi ke lau ai pē ʻa e tokotaha ʻoku ne lau ʻa e vīsone, pea lele. He ʻoku sio ʻa e vīsone ki he taimi kuo tuʻutuʻuni ki ai. Pea ka hoko ia ʻaho ko ia ʻe haʻu, pea ʻe ʻikai loi. Kapau ʻoku ngali tuai, piki pē. Ka ko e māʻoniʻoni ʻe moʻui pē ia ʻi heʻene tui. Ko e fehuʻi eni ʻe ua ʻoku ou tui ʻoku moʻua lahi ki ai e Kalisitiane. Ko e hā hono fuoloa? Ko e taha ia e fehuʻi. Ko e fehuʻi leva ʻe taha, ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hā ʻuhinga ʻoku fakaʻatā ai ē, kae fakaʻatā ai ē? Ko e hā ʻuhinga ʻoku meʻalele ai e tama ia ko ē ʻoku angahala, kau taʻe meʻalele au? Ko e hā ʻuhinga ʻoku pehē ai ē? ʻIkai pē ke tau ʻeke ko e hā hono fuoloa, kuo tau ʻeke ko e hā e ʻuhinga. Ko e tali ʻa Sihova ki he ongo fehuʻi ko ē ua ko eni, ko e tali eni. Ko e māʻoniʻoni ʻe moʻui pē ia ʻi heʻene tui. Ka ʻoku ʻi ai e tali ʻoku mālie pea faingataʻa ke te mahino. ʻOku tala mai ʻe he tali kiate au ʻa e fakakaukau ko eni. Tangata, ko ho fatongia ko e tui. That's it. Ko e tali ia. Ko e fatongia ʻa koe, ko e Kalisitiane, ko e fatongia ʻaʻaku, ko e Kalisitiane, ko e tui. Ko e tui tatau ai pē, pe ʻoku anga fēfē ʻa e tuʻu ʻa e ʻea ki he kahaʻu, ko hota fatongia, ko e tui. Ka ʻoku haʻu e fakakaukau ko ia mei he mahino ko eni. ʻOku ou falala, pea ʻoku ou tui kia Sātai, he ʻoku kei Sātai pea Sātai. Ē? ʻOku ʻikai ke haʻu ʻeku falala mei kia Sātai, koeʻuhi ko e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻoku ou fehangahangai mo ia, pe ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ou aʻusia, ka ʻoku haʻu ʻeku tui mei heʻeku maheni mo ʻiloʻilo pau ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Pau ʻoku ou ʻilo ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ka ko e tatau ai pē, tatau ai pē ʻa e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻoku ou fehangahangai mo ia. ʻOku ou tui ki he ʻEiki, pea te u moʻui ai. ʻĒmeni. Ko e mālie ko ē ʻo e vahe 2, he naʻe ʻikai ke ngata ai e ʻosi atu e talanoa. ʻE ke lau leva ki he vahe 2 pea mo e veesi 20, ʻoku hangē ʻoku hanga ʻe ʻAtonai Sihova ʻo taaʻi haʻane sitapa. Ko e meʻa fakapālangi he tohi fakalea fakapilitānia, it's an exclamation mark. Pehē leva ʻe Sihova kia Hapakuki, tohi e ngaahi meʻa ni. Pea ko e fakamui mānoa ʻo e veesi 20 pea pehē leva, ka ko eni Hapakuki, ke ke tala ki māmani kotoa, ko au ʻAtonai Sihova, ʻoku ou ʻafio ʻi hoku temipale tapu, ke longo kotoa. Let the whole world be quiet. Ke ʻilo ko e taimi pē ʻoku tau fakakaukau ai ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova mo ʻene ngaahi founga, kamata ke tau hē, he tau mamaha fau, tau kakapa fau ʻa ʻene founga. Ka ko e taimi pē ʻoku te tui ai ki he meʻa kuo fakahā mai kia koe, ʻene ʻofa, ʻene kelesi, ʻene meesi, heʻikai ke tau tō tautolu mei he ʻapi kuo ne teuteuʻi maʻau. Ko ho fatongia mo ʻeku fatongia, ko e tui. Tui ʻi he ʻulungaanga ʻo Sihova kuo ne fakahā atu kia koe pea mo au. Ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau ʻātakai. Ko e fakakaukau pē ke hoko ki ai ʻa e ako. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sunia, mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau, ʻa e tānaki pea mo e vahevahe. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa te u toe tānaki atu ki ai, tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko. Tangataʻeiki faifekau, fakamolemole ka ke veteki mai angē ʻa e tui ʻa ʻĒpalahame pea mo ʻene ngaahi ngāue ʻo fakatatau ki he ʻamanaki ʻo e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ai ke ne aʻusia pe mamata ki ai. ʻOku ou tui naʻe laveʻi ʻe Paula e moʻui ʻa ʻĒpalahame ʻi he vahe 11, ʻo ʻikai fakataumuʻa ke tala ko e tangata naʻe tui. Ka ʻoku ou tui ko e taumuʻa ke fakamatalaʻi mo fakatātaaʻi ha moʻui ʻoku tui. Pea toʻotoʻo mai leva ʻa e ngaahi aʻusia ko ē ʻi he moʻui ʻa ʻĒpalahame ʻi he tui, ke lava ke fakatātaaʻi ʻaki ke hoko ia ko hotau akoʻanga. Pea ko e fehuʻi leva, he naʻe fēfē ʻa e tui ʻa ʻĒpalahame? Tala mai he vahe 11, veesi 8, ko e tui naʻe talangofua ai ʻa ʻĒpalahame. Naʻa ku tupuʻi Siasi ʻAhofitu. Pea heʻikai ngalo ʻiate au ʻeku tupu hake, naʻe hoko e Sāpate mo e taimi lotu ko ha meʻa fakapōpula moʻoni, moʻoni, moʻoni kiate au. ʻAki ʻeku ʻuhinga ko eni. Ko e ō ki he lotu, ko e taʻutu maʻu, sio ki he malanga, ʻoua te ke toe lea, pe vaʻinga. Pea kapau te u maumauʻi e foʻi fekau ko ia, sio totuʻa ʻofa atu e taimi ʻoku tuku ai e lotu. Pe te te vaʻinga he Sāpate, ʻosi e kai, sai ange ke ke tokoto mohe. Ko e anga e mahino ʻeku ongo mātuʻa pea ʻoku ou salute kiate kinaua, ʻa e founga naʻa na hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e tauhi e Sāpate pea mo e fakaʻapaʻapa he ō ki he lotu. Ka ʻoku hangē kiate au ia ʻoku na tomuʻa teke mai e talangofua ia ke muʻomuʻa, taʻe fakamatalaʻi, taʻe tomuʻa fakamatalaʻi mai ʻa Sīsū ko ia ke u tui ki ai, pea ko e ʻuhinga ʻeku talangofua, ko e ʻuhinga ko e meʻa fekauʻaki mo e tama ko ē. Pea ʻoku hanga leva he veesi ko eni ʻo tala mai, naʻe ʻikai ke pehē tui ia ʻa ʻĒpalahame. Hūfanga he fakatapu ʻoku ou faʻa ngāueʻaki, ke ʻalu hake saliote ʻoku ne fai e uta ko e kavenga ke muʻomuʻa ia he hoosi, hūfanga he fakatapu. Teʻeki ai ke ʻi ai ha saliote pehē ia. Pe ʻoku ʻi ai ha saliote pehē ʻi ʻUtui, Toketā Peni? ʻIkai. Hanga ʻe he veesi ko eni ʻo talamai ko e tui ko ē ʻa ʻĒpalahame, naʻe makatuʻunga ai ʻene talangofua. Ko e fakamoʻoni ko ē ko e tangata tui, ko e moʻui tui ʻa ʻĒpalahame, naʻe fisi ki tuʻa ʻi heʻene ʻulungaanga ʻoku ne tali ui ki he finangalo e tokotaha ʻoku ne tui ki ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku toe fakaofo ange ʻene tui, naʻe ui ko ē ke ʻalu, ʻikai ke ne ʻilo ia pe ko ʻene ʻalu koā ki fē. Sio ki he mālohi e tui. Pea tuʻu ʻo fai talangofua ki he meʻa ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko hē. Tau sio ki he tui ko eni, heʻikai ke tau fakasiʻisiʻia ʻa e tui ko eni. Ko e ui he ʻaho ni, ʻe ʻeke mai kuo ʻosi ʻi ai ha screen he fale. Kuo ʻi ai ha peito. Mahalo moʻoni fakaefoʻituitui, fakafoʻituitui pē. Ka tau sio ki he mālohi e faʻahinga tui ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e tui ko eni tatau ai pē ia. Pe ko e fale fēfē, ke u ʻalu au ki he feituʻu ko ia, pe ko e fonua lelei pe ʻikai, faingataʻa pe faingofua pe ʻikai, te u tali ui, he ʻoku ou ʻilo e tokotaha ʻoku ou tui ki ai. Pea u talangofua ai. Ko hono ua, talamai he veesi 9, ko e tui naʻa ne ʻaunofo ai ʻi he fonua ʻo e talaʻofa. ʻO hangē ha fonua taʻekau ia ki ai, ʻo nau nonofo ʻi he ngaahi fale fehikitaki, fakataha mo ʻAisake mo Sēkope, ʻo nau kau fakataha ʻi he talaʻofa pē ko ia. Ko ʻetau lave pē ki he hikihiki tēniti, hangē ia ko ha paea. ʻE pehē mai e tokolahi, sio atu pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ai ʻo hē holo he toafa, hili ko ia ʻoku ʻi ai hano kelekele, hili ko ia ʻoku ʻi ai e fale ʻa e ongo mātuʻa ke nofo ai, nofo malu ai, ʻoku ʻi ai e fāmili ke fetokoniʻaki. Ka ko eni ia ʻoku ʻalu ia ʻo hē holo he toafa. Tau sio ki he mahuʻinga e tui ʻa ʻĒpalahame. Kuo ne tukuange kolo tupuʻanga. Pea ko ʻene ʻaunofo ko ē he toafa, naʻa ne kau fakataha ai mo ʻAisake mo Sēkope ki he hā? Ke nofo taha ʻenau tokanga ki he talaʻofa. Moʻoni pē naʻe ʻi ai e fonua e talaʻofa ʻi māmani. Ka ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ki he kakai tui ʻo kau atu ai ʻa ʻĒpalahame. Meʻa ni ko e kolo ia naʻa nau mahuʻingaʻia ai pea ngata ai ʻo full stop. Talamai e veesi 10 ʻe ʻikai, he naʻe ʻamanaki ʻe ia ki ha kolo kuo ʻai hono ngaahi tuʻunga, ʻa ia naʻe langa mo ngaohi ʻe he ʻOtua. Sai, naʻa nau sio mamaʻo, teʻeki ke nau ʻilo nautolu pe ko e kolo fēfē, ka ʻoku nau tui fakapapau, ko e ʻapi ko ia, ʻoku ʻikai ko e langa ia he nima ʻo ha tangata. Pea moʻoni pē lau e faiako ko ia ʻi he Kolisi Piula, ʻosi ʻene ako mei USP he tafaʻaki ʻo e fakatufunga. Langa kiʻi fale, teʻeki ke havilivili mai matangi kuo ʻolofa ia. Pea ui e puleako e tangata tufunga, talaange, masi, ko hoʻo poto ē naʻe mole e paʻanga ʻi siasi ke ke ʻalu ʻo ako, pea ke haʻu, sio teʻeki ke havilivili mai e meʻa ʻi kuo holo ia. Pea ko e tali e tangata ni naʻa ne talaange, puleako, ko hai hake ʻa Sihova kiate au? Ko e kolo eni heʻikai toe holafa. Ko e kolo ko eni ʻe tuʻuloa ʻo lauikuonga. Pea ko ʻeku poleʻi ko ē tautolu, tau ʻilo ko e kau ʻaunofo kitautolu. ʻOku ʻikai ko hotau ʻapi ʻa māmani. He ʻoku talamai ʻi he veesi 13, talamai, neongo naʻe ala māmate ʻo toʻo atu kinautolu. Tau sio ki he mālohi e tui. Toʻo atu te nau aʻu tonu nautolu ki he meʻa ko ē ʻoku nau ʻamanaki atu ki ai. Teʻeki ke hoko mai, naʻa nau mate mo e ʻamanaki pea talamai. Pea naʻa nau sio mamaʻo atu ki he talaʻofa ko ia, pea nau talaloto ko ʻemau nofo ni, ko e hikihiki tēniti pē. ʻOku ʻikai ko homau ʻapi, ko e kau ʻaunofo, ko e kau muli pē kimautolu. Ka ko eni ia ʻoku nau nofo lata kinautolu ʻi māmani. Fāmili, ko e ui mo e fakaafe, ko e tui ʻa ʻĒpalahame, naʻa ne tali ke hoko ko e ʻaunofo. Ko e hā e ʻuhinga? He ʻoku ʻi ai e pale, ʻoku ʻi ai e tuʻamelie mo e ʻamanaki atu ki ai. Pea ʻoku talamai ʻe he veesi 14, he ko kinautolu ʻoku lea pehē, ʻoku nau fakahā totonu ʻoku nau kumi ki ha fonua. Veesi 15, pea ko e moʻoni, ka ne nau tokanga ki he fonua ko ia naʻa nau haʻu mei ai, pehē ne faingofua pē ʻenau toe foki atu. Veesi 16, ka ko eni ʻoku nau holi ki he fonua lelei lahi, ʻa ia ʻoku ʻi he langi, ko ia kuo ʻikai mā ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kiʻi pokoʻi fale ʻi homau kiʻi ʻapi ʻUtui, pea ko au ko e ʻea ia e fāmili. Pea ʻoku ou tohi ki hoku fanga tehina, mou tokanga ki ʻapi, ko homou ʻapi ena, heʻikai toe fai ha liu ia. Pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku ʻikai ke u haʻu ʻo nofo lata mo fonua, toketā Peni Fukofuka. Ka ʻoku totonu ke u sio fakalaka atu mei Nuʻusila ni pe ko fē, ki he ʻapi ko ē te tau nofo ʻo lauikuonga, he ko e nofo ia ko eni, ko e hikihiki tēniti, pea ko e pau taha, ko e ʻapi ko ia, ko Sihova naʻa ne langa, ʻoku ʻikai ko ha tangata ke tau fehanguaki ai, tuli holo, ʻosi ange kuo ʻosi e fale, ʻoku teʻeki ke ʻosi, taʻe lava, ko e hā e ʻuhinga? Ko e kākā kinautolu ʻoku nau langa ia. Ka neongo ia, te u lepa atu hē, ka ʻoku ou tui ʻe ala tokoni ange pē fakakaukau. Mālō ʻaupito. Tokoni lahi ʻaupito tangataʻeiki faifekau, mālō ʻaupito. Mālō. Ia, ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke te fakalaulauloto ʻi he ngaahi founga kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo tataki ai ʻete moʻui ʻi he kuohili? Fakamālō atu Peni ʻa e fehuʻi, pea fakamālō atu ki he faifekau, tānaki fakaʻofoʻofa. ʻOku ou nofo fakakaukau ki he folofola. ʻAi fai pē kiʻi fekumi ʻo sio pe ʻoku ʻasi toʻo fiha e foʻi lea ko eni ko e manatu ʻi he folofola. Ko e manatu ʻoku ʻasi toʻo 253 ʻi he folofola. ʻA ia ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, ko e foʻi meʻa pē ua. Kapau pē ʻoku uifoʻia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tapu mo ia, hono ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko e manatu, pe ʻoku ne talamai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku tau moʻui ngalongalo. ʻOku tau moʻui ngalongalo. Ko e naʻa tau toki situʻa mei he tohi ko ē ʻa Teutalōnome he kuata kuo ʻosi. Ko e foʻi lea, ko e tohi ko ē ʻa Teutalōnome ʻoku ʻasi tuʻo 15 ai ʻa e foʻi lea ko eni ko e manatu. ʻAsi tuʻo 14 ai ʻa e foʻi lea ko eni ko e fakangaloʻi. ʻAsi tuʻo 74 leva ai ʻa e foʻi lea ko eni ko e tokanga ki he, pe fakapapauʻi, ʻa e pe tauhi ke maʻu, ʻa e ʻoku ʻasi tuʻo 74 ʻi he tohi ʻa Teutalōnome. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻaonga ai ʻa ʻete manatu ki he kuohili? ʻOku lahi e ʻū ʻuhinga ia. Toki pē muʻa ke toʻo mai foʻi ʻuhinga pē fā ke fakakaukau ki ai. Ko e ʻuluaki, pē mahu pē ko e mahuʻinga taha ia, ʻoku te ʻiloʻi kita heʻete manatu ki he kuohili. ʻĒmeni. Te ʻiloʻi kita. Teutalōnome vahe 5, veesi 15, naʻe lea e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe, naʻa ke ngāue pōpula ʻi ʻIsipite. Ka ʻoku tokolahi ʻa tautolu, ʻikai pē ke fuʻu apply fēfē, tau tō mai ki muli ni pea lelei e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ngalo ʻia tautolu e laʻi vaʻe naʻa tau tupu hake mo ia, mo e ngaahi meʻa pehē. Ngalo. Ua ki ai ʻuhinga, ko e taimi ʻoku te manatu ai koe ki he kuohili, ʻoku te manatuʻi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko, pea mo e ngaahi meʻa naʻe totonu ke te fai, ka naʻe ʻikai ke te fai ki ai, mo hono nunuʻa. Ko te lau pē tohi ko ē, ʻa e talanoa ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he tohi ʻa ʻEkisotosi, ʻo luelue ai, te toʻo pē ʻa e faʻahinga talanoa. Ko e fekau ʻa e ʻOtua, nau talangataʻa, ko e meʻa ē naʻe hoko. Ko e fekau ʻa e ʻOtua, nau talangataʻa, ko e meʻa ē naʻe hoko. Te ʻilo. Ko e tolu ko ē ki ai, ʻoku te ʻilo, he taimi ko ē ʻoku te tō ai ki he faingataʻa. mo e nunuʻa ʻoku te aʻusia, mo e taimi naʻe mafao mai ai ʻa e nima fai fakamoʻui. ʻOku te ʻilo e taimi ʻoku te manatu ai ki he kuohili. Fakamoʻui mānoa pē ke tānaki atu ki ai, toʻotoʻo atu pē ʻetau tānaki. Ko e taimi ʻoku ke manatu ai ki he kuohili, pea ke sio ki he takihala ʻa e ʻEiki, pea ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e palani ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui, pea mo ʻeku moʻui. Ala e taimi ʻoku te tangutu, taimi lahi mo fakakaukau. Pe naʻe anga fēfē. Naʻe anga fēfē ʻa e fou ʻa e moʻui ʻi mala, pea tau ki monū. Mahalo pē, tangataʻeiki palesiteni ko e tangataʻeiki faifekau, ko e loto eni ʻa e mātuʻa ʻoku fai ai ʻa e paheke, ko eni ko e loto eni ʻa e mātuʻa ʻoku fai ai e moʻui. Ka ko e taimi pē ʻoku te sio ai ki he kuohili, oh, you cannot do away. ʻOku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua maʻa e moʻui. Fakamoʻui mānoa, hono nima. Naʻe lau pē foʻi fā ka tuku pē ke aʻu pē muʻa nima. Ko ʻete sio pē ki he kuohili, ko ʻete fakapapauʻi taʻe toe veiveiua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIa te ʻofa hūfau. Pehē leva taha, tangata tohi Saame, vahe 103, veesi 1 pea mo e 2. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻa fuli pē. ʻOua naʻa ngalo. Ē? Pea hanga leva e tangata tohi Saame ʻo veteki ʻa e nima ko ia. ʻUluaki, fakamolemoleʻi ʻete angahala. Ua, faitoʻo ʻete ngaahi mahaki. Tolu, huhuʻi kita mei he ʻauha. Fā, fakakalauni ʻaki kita ʻa e ʻofa mo fai fakatuʻi. Nima, fakamākonaʻi ʻaki kita ʻa e ngaahi lelei ʻoku aʻuaʻu, ko e fakalea ia. ʻA e ngaahi lelei ʻoku aʻuaʻu. Ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke te nofo pea te fakakaukau ki he ngaahi hala fononga kuo tataki ai kita ʻe he ʻOtua mei he kuohili? Ko e foki pē ki ai ʻete manatu, ne pātoloaki, pea ne fakatupulekina ʻete tui, pea te toe loto lahi ange ai ʻi he ʻaho ni, he taimi ʻoku te nofo fakakaukau ki he kahaʻu. Tuku pē ke toʻo pē ha foʻi fakatātā taha mei he anga e moʻui. Ko e tamai au, ʻoku ʻi ai e fānau ʻe fā tangata, taha fefine. ʻOku ou nofo ʻi he fonua ʻoku faikehe. Ko e taimi pē ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau ki he ʻātakai ʻoku tupu ʻaki ai ʻeku fānau, ko e loto siʻi, ko e veiveiua, he nofo fakakaukau pe ʻe tau fonua ko ē ʻeku fānau ki langi pe ʻikai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia mahuʻinga ange kiate au, ka ko e fakakaukau ko ē ʻe aʻu nai e fānau ki langi. Ka ko e taimi pē ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau ki he takihala ʻa e ʻOtua ʻi he kuohili ki heʻeku moʻui, ʻoku haʻu ʻa e loto lahi, mo e tui, mo e māfana, ʻoku ʻikai peseti ʻe 100 ʻeku tauhi fānau. Kae fakafetaʻi ʻoku monomono ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke u malava, ke fakapapauʻi te u aʻu fakataha mo hoku hoa mo e fānau ki he puleʻanga ʻoku ne teuteuʻi. Ko e mahuʻinga ia ʻo e nofo ʻo fakalaulauloto ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova kuo ne lavaʻi maʻau pea mo au ʻi he kuohili. Fakakaukau ia. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ongo tokoua e vahevahe fakamāfana mo e fepoupouaki ʻa hoʻomou vahevahe. Ka hoko atu ki he ʻaho na hoko, tangataʻeiki faifekau. Fakatalanoa mai angē kia Mōsese, pea mo ʻene tui ʻi he ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ai ke ne mamata ki ai, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Tau sio ki he mālohi ʻa e tui. Pea naʻa tau sio kia ʻĒpalahame, ʻūkuma pē ʻoku ʻi ai e meʻa ia kuo talaʻofa neongo ʻoku teʻeki ai ke mamata tonu ki ai. Pea tau sio ki he mālohi e tui, naʻa ne ngaohi ʻa ʻĒpalahame ke ne talangofua, kae fēfē nai ʻa Mōsese? Tau sio angē ki he tui ʻa Mōsese. Talamai, ko e tui ʻa Mōsese naʻa ne liʻaki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ngata pē he talangofua, ʻoku toe ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau liʻaki. Pea ʻoku ʻikai ko e liʻaki ko eni ka tau hoko atu, pea tau toe fakakaukau masiʻi, ʻoku ou toe fakatomala au he meʻa kuo liʻaki. ʻOku ʻikai ke natula pehē liʻaki ia. ʻOku ou manatu ke folau atu ki he feituʻu ʻe taha. Pea talanoa mai ʻa e talanoa ko eni naʻe kē ha ongo mātuʻa. Hanga leva ʻe he husepāniti ʻo tuli e finemotuʻa, ʻalu ko e ta ʻosi eni. Fakapapauʻi he motuʻa te u liʻaki hoku hoa. Siʻi tangi pē hoa fakamāʻopoʻopo ʻene kato, kumi meʻalele ʻo hekai ki kolo ke kumi ha meʻalele ke foki ai ki heʻene ongo mātuʻa mo e kolo kuo haʻu pea mei ai. Ko fē tau atu e meʻalele ʻo hopo hifo e finemotuʻa, ko e motuʻa ni ʻoku taʻutu mai he lalo mei he ʻapi. ʻOku ʻikai ke pehē siʻaki mo e liʻaki ʻi he taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa e tui. Pea ʻoku ʻomi leva ʻa Mōsese ke fakatātaaʻi ʻaki ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi ʻi heʻetau tui ke tau siʻaki ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau siʻaki. Pea tau fehuʻi, Mōsese, ko e hā e meʻa naʻa ke fakapapauʻi te ke siʻaki? Hoko atu e lau e veesi, ʻi heʻene lahi, hono ui ia ko e tama ʻa e ʻofefine ʻo Felo. ʻOku lekooti ʻe Luke, tohi ʻa Ngāue vahe 7 veesi 22. Pea naʻe akonakiʻi ʻa Mōsese ʻi he poto kotoa pē ʻo e kakai ʻIsipite. Pea naʻe mālohi ia ʻikai ngata pē he lea pea mo e ngāue. ʻOku ou tui ʻe ongo toketā, ka ʻi ai ha tangata ʻoku mālohi ʻi he lea pea mo e ngāue, ko e koloa fungani ʻa e potungāue ke nau puke tokotaha ko ia. Pea kapau ko e tuʻunga naʻe aʻu ki ai ʻa Mōsese, falala pea sio māʻolunga ʻIsipite ki ai, ki he tuʻunga ʻoku ne ʻi ai. Tala mai, naʻe hanga ʻe Mōsese ia ʻo liʻaki mo siʻaki e faingamālie ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ʻi ai e siʻi ongo mātuʻa, fāfāvale holo, hūfanga he fakatapu, e kiʻi meʻa ʻoku maʻu, ʻohovale pē ʻoku talaange ʻe he kautaha, masiʻi kapau te ke ngāue Sāpate, ʻe tāpolo ho vahe. Pea haʻu ko ē ʻo talaange ki he finemotuʻa, talaange he finemotuʻa, talaange ʻe he finemotuʻa, ka ko e hā hoʻo tali? Talaange ʻikai, ko e Sāpate ʻoku ou loto. Talaange, ʻikai ke ke ʻalu pē koe ʻo fai e ngāue, ʻoku ʻikai ke ʻilo mai ha taha ia ki ai. Ko e tui ʻoku ʻi ai e fuʻu mālohi, ʻikai ki he meʻa ʻoku ʻikai ki ai, tatau ai pē pe ko e hā ha faʻahinga koloa ke fakatau ʻaki hoʻo faitotonu ki he tokotaha ko ē ʻoku ke tui ki ai. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku siʻaki ai, pau pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe hoko atu ki ai. Sai, ʻoku ou tukuange, ko e meʻa ʻoku ou fili ki ai. Tala mai ʻi he hoko atu e veesi, ʻo ne lau ʻa e manuki koeʻuhi ko Kalaisi, ko e koloa lahi hake ia ʻi he koloa ʻo ʻIsipite. Hanga leva he veesi ʻo tala mai, naʻa ne siʻaki ē, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke fiefia ia ki ai, ko e foʻi lea manuki, ʻikai ke fiefia ia ki he ngaahi meʻa ko ē, tau sio ki ai, ka ʻave ia ke hoko ko e palēmia, mo hono fuʻu vāhenga mo e hā fua, meʻa ni he ʻikai ke fiefia ia ki ai. ʻOku hanga pē he veesi ʻo tala mai he ko e fiefia fakataimi pē ia. Ka ko e fakafehoanaki mo e fuʻu koloa lahi ko ē ki he fili ko ē ʻoku ou fai, siʻaki ē kau fili ʻa Kalaisi mo e koloa lahi ko ia ʻoku taʻefakatataua ia pea mo e koloa ʻo ʻIsipite. Pea ko e taimi ko ē naʻa ne fili ai ke fai e foʻi tila ko ia ke tukuange kae hanga taha ki he hoko atu e veesi, pea naʻe sio fakamamaʻu ia ki he totongi. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku ne hanga ko ē ʻo fakaivia ʻi heʻene tui, neongo ʻoku teʻeki ai ke sio ia ki ai, ko e kiʻi totongi ia ko ē ʻoku fakataimi pē, ʻoku fakataimi pē ia ʻi māmani. Ko e totongi ko ē te u maʻu he koloa lahi ʻo Kalaisi, ʻoku ope atu ia ki ʻitāniti. Pea tuku muʻa ke u fakamāʻopoʻopo atu, ko e tui naʻa ne liʻaki ai ʻa ʻIsipite, ʻo ʻikai manavahē ki he houhau ʻa e tuʻi, he naʻa ne fakakukafi ʻo hangē ʻoku ne mamata kiate ia ʻoku taʻehāmai. Ko e tui ia. Ē? Neongo ʻoku ʻikai ke te mamata totonu ʻaki hoto fofonga matelie ki he tokotaha ʻoku te tui ki ai, ka ʻoku hanga ʻe he tui ʻo ʻai ke hangē pē ʻoku moʻoni, ʻoku lava ke te mamata ki ai. Mahuʻinga ʻaupito, fāmili. Ko e hā ha meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau siʻaki? Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻetau tala ʻoku tau tui kia Sīsū, pea ʻosi ange ko ia, ʻoku kehe meʻa ʻoku tau lea ʻaki mei he meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai. ʻOku fehālaaki ia mo e talanoa e folofola. He ko e tui ko eni e kau tangata helohelo e tui, ʻoku ʻi ai e fuʻu mālohi ke talangofua. Pea ʻoku ʻikai ko e talangofua ko eni ko e talangofua ilifia. Ko e talangofua ʻoku haʻu mei loto. Pea ko e siʻaki, ko e siʻaki ʻaupito. ʻOua te tau toe hangē ko e motuʻa ko eni, ke siʻaki pea ʻosi ia pea muʻa ia ʻo tali mai mei ai. ʻOua. Naʻa ʻoku tau tuʻutuʻuni ke tau siʻaki ha meʻa he ʻaho ni, ʻapongipongi pē ʻoku tau muʻa tau tō talitali meʻa ʻoku tau siʻaki. ʻOua, ʻikai ke pehē tui. Tui ʻa Mōsese, siʻaki kotoa, sio ki muʻa pea fakamamaʻu ki ai, kia Kalaisi mo e koloa lahi ko ia, he ʻoku taʻefakatataua ʻa e totongi ko ia. Lepa atu ai. ʻĒmeni, ʻēmeni. Sunia, ʻoku toe ʻi ai nai ha toe talanoa ʻi he folofola ʻoku ke fie vahevahe, naʻa nau fehangahangai pea mo e faingataʻa, ka naʻa nau puke pē ʻa ʻenau tui? Fakamālō atu Faifekau he ʻa e tali fakaʻofoʻofa pē eni. ʻOku lahi e ngaahi talanoa ia he folofola. Lahi ʻaupito, ka ʻoku fele ngaahi talanoa ia. ʻOku ʻikai ke te ʻilo ko fē talanoa te te ala ki ai. Tuku pē muʻa ke u talanoa pē ha talanoa pē taha. Ngaahi ʻoku kei lahi pē ngaahi vahevahe ʻa e tangataʻeiki faifekau ke tau ʻinasi kātoa ai. Taniela vahe 3. Tohi ko Taniela vahe 3, ʻasi ai ʻa e kaungāmeʻa ʻe tolu ko eni ko ē ʻa Taniela. Naʻa nau ʻalu ki he, ko e fekau ʻe Nepukanesa, ke nau ʻalu ange ki he malaʻe ʻoku ʻi ai ʻa e ʻīmisi koula, pea kapau te nau fanongo ki he fasi ʻoku tā, pea nau tūʻulutui mo lotu ki he ʻīmisi. Pea tā e fasi, pea tūʻulutui kātoa e mātanga. Pea ko e tūʻulutui ʻa e mātanga, ʻoku ʻilonga ʻa e tuʻu pē ʻa e toko tolu. Pea sio atu e kakai ki heʻenau tuʻu, pea taki kinautolu ki he tuʻi. Ko ʻenau aʻu ko ē ki he tuʻi, pea tuku pē muʻa ke u laulau atu e veesi, mālie ange pē folofola. Aʻu ki he tuʻi, pea pehē ange, pea lea atu mei he veesi 14, pea ne lea ʻa Nepukanesa ʻo pehē ange kiate kinautolu, ʻOku moʻoni, Setaleki mo Mēsake mo ʻApitenikō, ʻoku ʻikai te mou tauhi ʻa hoku ngaahi ʻotua, pe hū ki he meʻa fakatātā koula, ʻa ia kuo u fokotuʻu. Ko eni, kapau te mou tali, ʻoku mou ka fanongo ki he leʻo ʻo e kōaneti, mo e ngaahi meʻalea, pea mou hū ki he meʻa fakatātā, ʻa ia kuo u ngaohi, ʻe lelei kia moutolu. Pea ka ʻikai, ʻe lī moutolu ki he fōnise afi ʻoku vela kakaha. Pea naʻe tali ʻa Setaleki mo Mēsake mo ʻApitenikō ʻo pehē ki he tuʻi, ʻE Nepukanesa, ʻoku ʻikai te mau toe fifili ko e hā haʻamau tali kiate koe he meʻa ni. Kapau ʻoku ke pehē ʻoku mālohi, kapau ʻoku pehē ʻoku mālohi ʻa ʻemau ʻOtua, ʻa ia ʻoku mau tauhi, ke fakahaofi mautolu mei he afi vela kakaha, pea te ne fakahaofi ʻa kimautolu. Pea kapau ʻe ʻikai, ke ke ʻiloʻi pē ʻe tuʻi, ʻe ʻikai te mau tauhi ho ngaahi ʻotua, pe hū ki he meʻa fakatātā koula, ʻa ia ʻoku fokotuʻu. Ko e taimi ʻoku ou lau ai e talanoa ko eni, ʻoku pele pē ngaahi kongokonga e talanoa fai ʻa māfana. Tuku pē, toʻo pē foʻi fakakaukau pē vave pē. Ko e lau ko ē talanoa, veesi 3, veesi 4, ʻo lue fai ki he veesi hono 27, ʻoku toutou hanga he vahe 3 ʻo fakalau mai ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e kakai naʻe ʻi he fuʻu loto ʻataʻatā ko eni. Naʻe ʻikai ko ha kakai noaʻia. Ko e kau maʻu lakanga, ko e kau kōvana, ko e kau meia, ko e kau nōpele, ko e kau houʻeiki, ko e kau minisitā. Te ke fakalau kātoa ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e puleʻanga, naʻa nau kakato kātoa ai ʻo fakataha mo e foʻi toko tolu ko eni. Ko e taimi ʻoku te lau ai e folofola, ka ʻoku ʻi ai pē ha veesi ʻoku toutou liu tuʻo ua, tuʻo tolu, tuʻo fā ʻene ʻasi ʻi ha vahe. Pea mahino leva kia kita ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni maʻau pea mo au. Ko e pōpoaki eni ia ʻe lisi kiate au. Ko e kātoa e kakai naʻe ʻi he loto mātanga ko eni, ko e kakai kātoa ko eni, naʻa nau maʻu ʻenau lakanga, koeʻuhi ko e fakanofo nautolu ʻe Nepukanesa ki he lakanga ko ia. Ka ko e toko tolu Siu, naʻe ʻikai ke ngalo ʻia nautolu ʻa e lakanga naʻa nau. Vahe 2 ʻo e tohi ko Taniela, hili ange ʻenau talanoaʻi ʻa e misi kia Nepukanesa, pea toki hanga ʻe he tuʻi ʻo fakanofo nautolu ki honau ngaahi lakanga. ʻI he vahe ʻuluaki, hili ange ʻenau lavaʻi ʻa e sivi ko ē naʻe fai ʻaki ʻenau tui mo falala kia Sihova, pea toe hanga leva he tuʻi ʻo promote kinautolu all the time. Naʻe mahino ki he toko tolu ko eni, ko ʻemau tui ʻoku aka pea kakano ʻia Sihova. Ko ia naʻa ne ʻomai e tuʻunga, ko ia naʻa ne ʻomai e lakanga, ko ia ʻoku mau maʻu ai ʻa e tāpuaki ʻoku mau lolotonga ʻi ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tonu ai ke u tukuange ia kau maʻu pe te u hū kia ʻImisi Koula? No coming back to us. Fele ngaahi talanoa ia he folofola. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa ʻoku iku lelei, kau ai e toko tolu ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa ʻoku fakamamahi. Sitīveni, ko e ʻaposetolo. ʻI heʻene tui, naʻe mate, pea naʻe ʻikai ke hū mai ʻa Sihova ʻo fakahaofi ia. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, taimi ʻoku ke laulau ai e tohi ko Hepelū, vahe 11, pea mo e veesi hono 40, veesi fakaʻosi, ko kinautolu kātoa ko eni, naʻa nau tui ko eni, naʻe ʻi ai ʻenau ʻamanaki, ʻoku ʻi ai e fonua lelei, ʻoku ʻi ai e puleʻanga, ʻoku mahulu atu ia ʻi he ngaahi fiefia fakaemāmani. Laka ange ā ke toʻo ʻa e ngeia ʻoku ou maʻu mei māmani. Kau fakaongo pē ā ki he taimi ʻoku pasipasi ai ʻa langi. Pea fai ki ai ʻa e tulifua ʻo e moʻui. Ko e anga ia e fakakaukau he konga ko eni ʻo e lēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Sunia. Kole pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo hokohoko atu hono maluʻi ʻetau vahevahe. Mālō ʻaupito e vahevahe ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Hoko atu ki he ʻaho ko eni. Kuo tau situʻa pea mei ʻĒpalahame, pea mo Mōsese. Tau hoko atu eni kia Lēhapi, pea mo e toenga. Talanoa mai ange e tangataʻeiki faifekau ki he tui ʻa e fefine ko eni ko Lēhapi. ʻOku talanoa he tohi ʻa Hepelū, pea mo e ʻuhinga ʻoku ʻasi ai hono hingoa ʻi he kau helo ʻo e tui, ʻoku lēkooti ʻia Hepelū vahe 11. ʻOsi mahino ʻaupito pē ʻa ʻĒpalahame, ko Mōsese, ko Noa. ʻOku ou tui kapau ʻe lau ʻe ha taha e vahe ni pea aʻu hifo ʻo ʻilo e puipuituʻa ʻo Lēhapi, te ne fakafehuʻia ka naʻe anga fēfē ʻa e kau atu ʻa Lēhapi ʻi he lisi ʻo e kau helohelo ʻo e tui. ʻUluaki, ko e fefine feʻauaki, ko hono ua, ko e fuʻu Senitaile ia. Ka ʻoku hanga ʻe he veesi ʻo tala mai he veesi 31 e vahe 11 Hepelū, ko e tui naʻe ʻikai ʻauha ai ʻa Lēhapi, ko e fefine feʻauaki fakataha mo kinautolu naʻe ʻikai tui, ko ʻene tali lelei pē ʻa e kau mataki. Meʻa ni naʻe makatuʻunga ʻene moʻui koeʻuhi ko ʻene ngāue mo e meʻa naʻa ne fai. Ko e hā nai ʻa e tali ki he ngaahi fehuʻi ko eni? Sai, fakanounou. Ko ʻene tangutu ai mo e kau mataki, naʻa ne talaange ʻa e talanoa ko eni ki Seliko. Kotoa e fuʻu kakai ni, kuo mau manavahē pea mau tailiili kotoa pē ʻi he meʻa naʻe hoko, hono tataki mai kimoutolu pea mei he nofo pōpula ke ʻoatu ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Naʻe ʻikai ke tangutu e fefine ia ha lautohi fakasāpate ke hangē ko e ako Tohi Tapu ko eni pe ko e malanga fakaʻevangeliō, ka ko ʻene fanongo talanoa. Pea tau sio ki he tala fungani ʻo e meʻa kuo fai ʻe Sihova. Ko ʻeku aʻu hifo ko ē ke ʻamanaki ke aʻu atu e fānau ʻa ʻIsileli ki he Kēnani e talaʻofa. Mate foki ʻa Mōsese pea ʻalu hake ʻa Sōsiua. Pea ko e ʻalu hake ko ē ʻa Sōsiua naʻe ʻi ai e pole ia naʻa ne fehangahangai. Ka ko e pole ko ē naʻe hā mahino tāfea e fuʻu vaitafe. Tāfea, ʻe anga fēfē ke mau kolosi ki he kauvai ʻe taha, kuo fonu mahuohua vaitafe Soatani. Ko hono ua ki ai, ko e lipooti naʻe ʻomai, fuʻu kakai ko ē he Kēnani e talaʻofa, ko e fuʻu kau saieniti, mautolu ko e fanga kiʻi heʻe. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, naʻe fili ʻe Sōsiua ke lotu. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻene lotu ke talaange ʻOtua ko e palopalema ē. ʻIkai, mahalo moʻoni pē ʻe fakakau atu ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻa e fie fekumi atu ʻa Sōsiua ʻi he lotu, ko ʻene talaange Sihova, ko e palopalema ē. Ko e hā leva hoʻo palani ke u ikuna ʻaki e palopalema? ʻOku ou tui ko hotau palopalema ia, ʻoku ʻikai ke tau tukuange ʻetau founga ka tau fakafalala ki he palani ʻa Sihova. Pea tā neʻineʻi ke vilivilingia ʻa e fuka ʻo e kosipeli mo e meʻa ʻoku fai ʻe Sihova. Pea aʻu atu e talanoa ki he fefine ni. Pea ko e meʻa ē naʻa ne talanoa ange. Mau fanongo ki he fakamoʻomoʻa he ʻOtua vaitafe Soatani ka mou kolosi atu ai ki he kauvai ʻe taha. Pea aʻu ai ʻo ne pehē ʻe Lēhapi, ko homou ʻOtua, ko ia ia ʻa e ʻOtua ʻi he langi pea mo māmani. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ke fakatataua ʻaki ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku mou tauhi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ngaahi meʻa ko eni kuo hoko ʻo fakamahinoʻi mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku malava ʻe he ʻOtua pea mo ʻene ʻofa. Naʻe fai ʻemau kiʻi lotu Pētani pea mo Saute ʻOkalani, pea u hanga ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni. Fakakau atu hoʻomou lotu ke mou kole ke fakahaaʻi ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa ki heʻetau fānau. Pea ko e ʻilo ko ē ʻe he fānau e ʻofa ko ia, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fānau. ʻOku ʻi ai e ongo mātuʻa ʻoku fakalele malanga, talamai, nofo pē koe ki he fānau ko ē, ko e tamai ko ena ko e fuʻu lasikolo, ʻoua te ke toe tokanga koe ki ai. Ko e taimi naʻa ku fakaafe ai ki he papitaiso, muʻa mai e lasikolo ʻo tali ʻe fou ia he vai e papitaiso. ʻA ia ko e tui eni ʻa e fefine. Neongo e tuʻunga mo e puipuituʻa ʻo ʻene moʻui, tuʻunuku atu ki he mate. Ka ko ʻene fanongo ko ē ki he ngaahi ongoongo mo e talanoa fungani ʻa e meʻa kuo fai ʻe Sihova. Pea ne sio ʻoku ne malava e meʻa ʻoku taʻemalava ʻe he tangata. He ko hai te ne lava ke fakamoʻomoʻa e vaitafe ka tau kolosi? Hala, ʻikai lava ia. Ko hai te ne malava ke ʻoatu pē ʻo tuʻu fakalonga ka tau ʻa Sihova maʻatautolu? Hala, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talipasi ia he malaʻe tau hangē ko eni ko Lūsia mo ʻIukuleini. Ko e malaʻe tau ʻoku ʻi ai e tekiniki ke fakafepaki ʻaki e fili. Sihova, tuʻu pē ʻo mamata. He ko hoʻo sio ki he meʻa ʻe fai ʻe Sihova, ʻe fakatupulekina ai hoʻo falala mo hoʻo tui. Ko e meʻa naʻe hoko kia Lēhapi. Ko ʻene tui, pea moʻui leva e ngaahi talanoa fungani ko ē ʻi heʻene moʻui, pea ko ʻene talaloto, ko koe pē, ko e ʻOtua ʻo langi, pea mo māmani, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakakau atu ai ʻa Lēhapi ʻi he lisi ʻo kinautolu ʻa e kakai tui. Mālō. Fakafetaʻi. Mālō ʻaupito, Faifekau. Sunia, talanoa mai angē ki he toenga ʻoku talanoa ʻe Paula. fekauʻaki pea mo e ngaahi pole naʻa nau fehangahangai mo ia, pea mo e ʻamanaki naʻa nau tuʻu maʻu ai. ʻOku mālie kiate au, Ben. Ko e taimi ko ē ʻoku tau faʻa nofo ai ʻo fakakaukau ki he kakai tui pea tau haʻu ki he talanoa ko ē ʻEpelū vahe 11. ʻOku tau faʻa kamata ʻia ʻEpalahame ʻo ʻalu mei ai ʻetau lau. Ka ko e veesi mahuʻinga kiate au ʻi he vahe 11 ʻo Hepelū, ko e veesi 6. Pea tuku pē muʻa ke u lau atu e veesi, pea u talanoa ki he hingoa ʻe ua ʻoku ʻi muʻa ai, mo e hingoa ʻoku hoko ai ʻa e veesi. Vahe 11 pea mo e veesi hono 6, ʻoku pehē ʻa hono lau. Ka ʻi he taʻemaʻu ʻa e tui, ʻoku ʻikai mafai hono fakafiemālieʻi ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e tui, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fakahoihoifuaʻi ʻa e ʻEiki. Ko e veesi hono 6 ʻoku tō ia, ʻoku ʻi ai e ongo hingoa ia ʻoku ʻi muʻa mai he veesi hono 6. Ko e ʻuluaki hingoa ko ʻĒpeli. Pea naʻe mate ʻa ʻĒpeli koeʻuhi ko ʻene tui. Ko e hingoa hono ua ko ʻĪnoke. Pea naʻe ʻaʻeva pē ʻa ʻĪnoke ia ʻo aʻu ki langi ko ʻene tui. Ka ʻoku mālie e hanga ʻe Paula, ʻe Laumālie Māʻoniʻoni ʻo lēkooti eni ʻi he tohi ʻa Paula, ʻi he felāveʻi pea mo ʻĒpeli. Pea ko ʻĒpeli naʻe mate koeʻuhi ko ʻene tui. Ka ʻoku kei lea pē ʻa ʻĒpeli. Tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e veesi. ʻOku mālie ʻa e lau ia ʻa e veesi. Ko e veesi hono 4. Ko e tui naʻe ʻatu ai ʻe ʻĒpeli ki he ʻOtua ʻa e feilaulau lelei ʻaki ʻia Keini. Ko ia naʻa ne maʻu ai ke fakamoʻoni kuo fakatonuhiaʻi ia, ko e fakamoʻoni ʻe he ʻOtua ki he ngaahi foaki. Pea ʻoku ne kei lea ʻaki ia, ka kuo mate ia. Ne kei lea ʻaki ia ka kuo mate. Ko e taimi ʻoku ke fakasio he tohi ʻa Sēnesi, ko fē taimi naʻe lēkooti ai ha lea ʻa ʻĒpeli. ʻIkai ke maʻu ko ha foʻi lea ʻe taha ʻa ʻĒpeli ʻoku lēkooti he tohi ʻa Sēnesi. Ko e meʻa pē ʻoku ke maʻu, ko e talanoa ʻia ʻĒpeli. ʻOku lēkooti he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku kei lea pē ʻa e tui ia ʻa ʻĒpeli ʻi he ʻaho ni lolotonga ko ia kuo mate ʻa ʻĒpeli. Ko e tui, ka ke mate ʻi he tui, te ke moʻui. Ka ke ʻaʻeva ʻi he tui, ke aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo langi. Pea ko e ʻosi pē ko ē ʻa e veesi ko ia, pea hoko mai leva ʻa e hingoa fika tolu. Hingoa fika tolu ko Noa. Ko e mālie ko e talanoa ko ē kia Noa. ʻOku hangē, ʻoku hanga he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻoatu kia koe. Ka ʻo ka ke maʻu e tui te ke hangē ko Noa pea mo hono fāmili. Te mou moʻui ʻi he ʻaho ʻoku tō ai ʻa e fakatamaki kuo hanga he ʻOtua ʻo teuteuʻi maʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui mo falala kiate ia. Ka ʻo kapau te ke maʻu e tui, te ke hangē pē ko Noa mo ʻene fāmili. Hanga he ʻOtua ʻo ʻatu e ʻaʻake ke ke moʻui ai ʻa koe mo ho hoa mo ho fāmili. ʻOku mālie ia he fakahokohoko ʻa e foʻi hingoa ʻe tolu ko ia mo e veesi naʻa ku lau atu. Ka ʻikai ke tau maʻu e tui, ko e koto kulanoa ʻetau feinga. Ka kapau te tau maʻu e tui, ko e meʻa noa ʻa e fakafiemālieʻi ʻa e ʻOtua. Mālō lahi. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito ongo tangata, ʻa e talanoa pea kuo tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni. Tangataʻeiki faifekau, ʻe veteki mai ange ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo e tui ʻoku talanoa he ʻaposetolo ʻi he vahe 12 ʻo Hepelū. Mālō ʻaupito. ʻOku ou manavasiʻi naʻa hangē ko e kau ʻenisinia ʻe niʻihi ko e veteki e meʻa pea ʻikai toe ʻiloʻi pe fokotuʻutuʻu fēfē. Kae mālō e maʻu faingamālie. Moʻoni ʻaupito. Kuo tau lave ki he vahe 11. Hoko mai eni ki he vahe 12. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ako mei ai. ʻOku hangē ko e talateu naʻa ke fai, Toketā Peni Fukofuka. ʻOku tau ʻi ha lova. Pea ko e lova ko ia ʻoku ʻikai ke tau tokotaha pē. ʻOku tau ʻi he ʻao ʻo e fuʻu kakai tokolahi. Hanga ʻe he vahe 12 tala mai, ʻoku ʻikai ko koe pē. ʻOku tokolahi ʻa e kau lova. Pea ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai tala mai, Ko e fuʻu kau fakamoʻoni ko eni ko e ʻao ʻo e fuʻu kakai tokolahi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he fakaʻuhinga lea, ʻoku ʻikai ko e fuʻu kakai tokolahi ko eni, ko e foʻi mata ʻakapulu pē, pe ko e mamata ʻi ha kilikiti, pe ko ha sipoti ʻoku fai. Tala mai ʻoku nau ngāue fakataha ke fakapapauʻi ʻe ikuna e tama ʻoku vaʻinga mo e tama ʻoku lova. Pe ko e hā e tuʻunga. Mahalo ʻe aʻu atu ki ha konga e lova kuo te ongoʻi kita kuo mamahi e vaʻe pe kuo te helaʻia. ʻE kalanga mai ʻa e kau mamata. Mautolu eni naʻa mau aʻu ki he tuʻunga ko ena, ka naʻa mau kātaki pē, sio fakamamaʻu ki he tepi, ʻoku nau ʻi ai ke fefakaʻaiʻaki kitautolu, ke ʻoua naʻa tau tō mei heʻetau aʻu ki he tepi. Pea ko e fakakaukau ia. Pea ʻoku tala mai leva ko e fakamoʻoni ko eni. Fakamolemole pē naʻa ngali fie poto. Ka ko e fakamoʻoni ko eni ʻoku haʻu mei ha foʻi lea ʻoku ʻuhinga tatau mo e maʻata. Pe ko e maʻata, pe ko ha taha ʻoku mate fakamaʻata, ko e tokotaha ʻoku ne līʻoa ʻene moʻui ki he meʻa ko ē ʻoku tui ki ai. Tatau ai pē ia pe ʻoku faingataʻa pe faingofua, te u mate pē au ki he meʻa ko ia ʻoku ou tui ki ai. ʻA ia ko e kau fakamoʻoni kotoa ko eni, tala mai ko e kau maʻata kotoa pē. Kuo līʻoa ʻenau moʻui, pe ko e hake, pe ko e hifo, pe ko e teleʻa e faingataʻa ke fai atu ha kolosi, kuo mau hanga ʻo kōpanoʻi ʻemau moʻui, ke mau mate fakamaʻata ki he meʻa ʻoku mau tui ki ai, he mau sio fakalaka atu ʻi he mate ki he pale ʻi tuʻa faʻitoka. ʻA ia ko e kau mamata ia, ʻoku ʻikai ko ha kau, he ko e tau sio ko ē ʻi he kau mamata vaʻinga, ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻe ʻikai palani ia ke ʻi ai. Ka ko e fetaulaki masiʻi, ko e ʻalu, mau pehē ke ō matakapulu, masiʻi, ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa heni ke totongi ke tau ʻalu ai pē. ʻAlu fie kaungāʻalu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻalu fie kaungāʻalu he fuʻu kau mamata ko eni. He ko ʻenau taumuʻa ʻenau ʻi ai, ke nau hanga ʻo fakaivia e tama lova ke ne aʻu ki he ikuʻanga. Pea ko e fuʻu kakai eni, ʻoku ʻikai ko e fanongo talanoa, ko e kakai kuo līʻoa ʻenau moʻui ki he meʻa ʻoku nau tui ki ai. Pea ʻoku tala mai, ʻo sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo ʻenau tui. Fāmili, ko e moʻui ia ko eni. Pe ko fē pē taimi, pea kapau ko e fuofua taimi eni ʻoku ke meʻa mai pea lea e folofola ke ke hangē ko Lēhapi. Kamata koe mo Sīsū he ʻaho ni. He te ke iku koe ki he ikuʻanga mo Sīsū ʻo fakatatau pea mo e tokonaki pea mo e talaʻofa kuo ne hanga ʻo teuʻi maʻa kitautolu. Pea ko e mālie ia ʻo e vahe 12. Ke tau ʻilo, ʻoku ʻikai ko koe pē ʻoku fehangahangai pea mo e mamahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi mātuʻa, talanoa mo nautolu, hangē ka naua ia, ko naua pē ʻoku fehangahangai mo e palopalema ko ia. ʻIkai, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ke tau uma taha, fefakaʻaiʻaiʻaki, he ko e mamahi ʻoku ke ʻi ai, naʻa ku ʻi ai. Ka tau ʻūkuma pē, he ʻoku tau fiemaʻu ke tau ikuna kotoa pē lova ko eni. Ko e lova ʻi māmani, mahalo ko e tokotaha pe ko e māhanga, pe ko e māhanga tolu. Ko nautolu pē ʻoku lau. Ka ko e lova ia ko eni, ko e kau aʻu kotoa ki he tepi, ʻoku ui, ko e kau ikuna kotoa, ʻi heʻetau sio fakamamaʻu ki he ʻEiki ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻetau tui. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻikai ko e lava ai, te ke toki fakamāʻopoʻopo tuku mai pē ʻa ʻetau lēsoni. Sunia, Kimuʻa ke ʻoange ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fai mai e fakamāʻopoʻopo. ʻOku ʻi ai nai ha lēsoni ʻoku tau lava ʻo toʻo mai mei he fakakaukau ko eni ke tokoni ki heʻetau pilikimi ʻoku fai ʻi he ʻaho ni? ʻE Peni, fakamālō lahi atu. Ko e taimi ʻoku te fakakaukau ai ki he ʻaho ni, ki he pilikimi ʻoku fai he ʻaho ni, ʻoku te fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau ʻātakai, tau lolotonga ofoofo ʻi he vālau ʻi ʻIulope, tau ʻa Lūsia pea mo ʻIukuleini. Ko e māhina kuo ʻosi pē naʻa tau sītuʻa atu pea mei he moʻunga afi, pea mo e sunami, pea mo e hū ʻa e Kōviti ki hotau kiʻi fonua. Pea kapau te u hokohoko atu ki Tīsema, at least ki ʻAmelika ni, Tīsema pē naʻe hā hake e tornado ʻa e ʻahiohio ʻe tolu ʻi heni, naʻe ʻikai pē ke toe tuʻu ha meʻa. Pea kapau te u fokifoki fakamāhina, ʻOkatopa, naʻe tāfea ʻa Niu ʻIoke, naʻe fele ʻa e mate, hū ʻa e vai ki he tānolo ko ē ʻoku ʻalu ai e lēlue, naʻe ʻikai. I mean, ka fokifoki, ko e ʻaho ni ia. Pehē ʻe he tohi ko ē ʻa Luke vahe 21, veesi hono 25, pea ʻe ʻi ai ha ngaahi fakaʻilonga. ʻIkai ke u lau ʻa e veesi ke ʻosi. Ka te u ʻalu ki he veesi hono 28. Pea pehē leva ʻe Sīsū, ko e taimi ʻoku mou sio ai ki he kamata ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko eni, hiki hake homou ʻulu, pea hanga hake he ʻoku ofi ʻa homou ʻEiki Huhuʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou mālieʻia he foʻi fakakaukau, kātaki pē ke u toʻo pē ha kiʻi mōmeniti, ʻe fai pē ha kiʻi talanoa ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ke sio ai ki he fakaʻilonga, ʻoku ʻikai ke totonu ke toe tulimui mai ʻo e foʻi fakalea, pea hiki hake homou ʻulu, pea toe sio hake, tuʻo ua, hiki hake ho ʻulu, pea ke sio hake. ʻOku totonu ke pehē mai pē ʻa Sīsū, ko e taimi ʻoku ke sio ai ki he ngaahi fakaʻilonga, pea ke ʻiloʻi kuo ofi mai ho ʻEiki Huhuʻi. Ka ʻoku hangehangē pē ʻoku sio mai ʻa ʻAtonai Sihova ki hotau ʻaho, ʻa e ʻaho ni, ʻo ne ʻiloʻi ko koe pea mo au ʻoku ʻikai tuku ʻetau tokanga ʻi he feituʻu ʻoku totonu ke tuku ki ai. Ē? Pea ʻoku ʻikai ko haku fakatupu ʻita ki he kāinga ʻofa ʻo e fonua. Ko e taimi naʻe tō ai e sunami ʻi Tonga, ʻikai ke toe ha taha ʻene pousi lotu he Facebook. Ko ia. ʻOku teʻeki ke lava ha māhina ʻe taha ʻikai ke toe ʻasi e ngaahi pousi ko ia he Facebook. ʻOku haʻu ʻa e kuonga mo e fakatauhele ʻa e fili ke ne kaihaʻasi ʻa ʻetau tokanga mei he feituʻu ʻoku totonu ke fakamaʻu ki ai. ʻĒmeni. Ko e fehuʻi, tuʻo ua e lea ʻa e ʻEiki. Hiki hake ho ʻulu, sio hake ho mata. ʻOku anga fēfē ʻa e hiki hake ho ʻulu, pea sio hake ho mata? Ko e tali ko ia ʻoku maʻu ia ʻia Hepelū vahe 4, veesi 1 mo e 2 mo e 3. Ko e ʻuluaki, ko e tukuange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakamamafanoaʻia. He ʻikai ke ke lava ʻo fakamaʻu ho mata ʻia Kalaisi, taʻe tukuange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne fakamamafaʻi ʻa e lova ʻoku fai. ʻĒmeni. Ko e ua, ko e tukuange ʻa e ngaahi angahala ʻoku te tōngofua ai. Ko hono fakalea ʻe taha, tuku e ʻofa ʻi he angahala. Ko e lava ʻe ua ko ia, lava leva ʻa e lea ʻa Kalaisi, hiki hake, pea ke sio hake, ke fakamaʻu ho mata ʻia Kalaisi, ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e lau ʻa Filipai vahe 1 pea mo e veesi hono 6. He ko ia naʻa ne kamata ʻa e ngāue lelei ʻiate koe, ko ia pē te ne toe lava ʻo fakaʻosi ʻa e ngāue ko ia ʻiate koe ʻi he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e tui ko Kalaisi. Ko e taimi ʻoku tau sio ai ki he māmani ko eni, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko, fiemaʻu ke fakamaʻu e mata mo e tokanga ʻi he feituʻu ʻoku totonu ke fakamaʻu ki ai. Ko e anga ia e fakakaukau pē eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻaonga kiate au he lēsoni ko eni? Ko e fakamanatu, ko ʻeku pilikimi ʻoku fai, ʻoua te u hanga holo he ngaahi meʻa ʻaonga pē ʻo e moʻui. Kae fakamaʻu ʻa e mata ʻi he feituʻu totonu ke ʻi ai, kae taufonua ʻa e lova ʻoku fai. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sunia, ʻa e vahevahe lelei. Fakahoko atu pē kiate koe tangataʻeiki faifekau, ke ke ʻomai fakamāʻopoʻopo e lēsoni, pea ke ʻomai pē pea mo hono lotu tuku ʻetau vahevahe ʻoku fai. Fakamālō atu, mālō muʻa. Ongo tehina, ʻe fakamāfana e vahevahe, tau fakafoki pē lāngilangi maʻa e ʻOtua. Kiate au ko ʻeku fakamāʻopoʻopo, ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki e kiʻi kupuʻi lea ko eni: Ko e tui ʻoku ngāue. Ko e tui ʻoku ngāue. Kotoa e ngaahi talanoa kuo tau lave ki ai he vahe 11, ko hono fakamāʻopoʻopo naʻe ngāue ʻenau tui. Pe ko e talangofua, pe ko e ʻaunofo, pe ko e siʻaki, pe ko e tui ko e ʻOtua ia ʻo langi mo māmani, ka naʻe ngāue ʻenau tui. ʻOku ou tui ʻoku lahi e kakai ʻoku nau ʻilo, ko e ō fanongo malanga, mo e ako Tohi Tapu, ʻilo e ngaahi meʻa kehekehe, ka ʻoku ʻikai ke nau tui ke ʻaonga ʻa e tui ko ia ki heʻenau moʻui. Fakatātā atu pē ʻa Sēmisi, tupu hake mo Sīsū, ʻilo ʻa Sīsū, kai fakataha mo ia, feohi fakataha, ka naʻe ʻikai ke tui ia ko e Kalaisi ia. Tālunga mo ʻene toetuʻu, pea ne mamata totonu kuo toe tuʻu ʻa Kalaisi, pea ne tui leva ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko e Lami ia naʻe pekia ke tau moʻui ai. Pea hanga leva e foʻi tui ko ia ʻo liliu fakaʻaufuli ʻene moʻui, ʻo hoko ia ko e tangata ʻoku ʻiloa he hisitōlia ko e tangata lotu, pea falala e siasi ʻo ʻalu ʻo sea he kosilio ʻo e siasi ʻi Selusalema. Fāmili, ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua. Ka ʻe malava ʻa e palani ko ia ʻo kapau te tau maʻu ʻa e tui ʻoku tau talanoa ki ai, pea tuku ke ngāue ʻi heʻetau moʻui ke fisikituʻa ʻa e mālohi e tui. ʻOku ʻi ai e kiʻi talanoa ʻoku ou angamaheni, ʻoku ou ngāueʻaki, ʻoku ou saiʻia he kiʻi talanoa fakatātā ko eni. Lotu ʻa e talavou: ʻOtua, tuku muʻa ke u piki atu ki ho toʻukupu. Tali mai e ʻOtua: ʻIkai. Ko au ia te u puke atu ho nima. Talaange e talavou: ʻOtua, ko e hā hono kehekehe? Ko hono kehekehe kapau te u fakaʻatā atu koe ke ke piki mai, ʻe ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi ʻe fuʻu vevela, pea malava ke ke tukuange ho nima. Ka ko e taimi ko ē te u ala atu ai ʻo puke hake ho nima, tatau ai pē pe ko e hā ʻa e meʻa ʻe hoko, heʻikai lava ke u hanga tukuange. Ko koe ʻoku meʻa mai, fāmili. Naʻa ko e lotu eni ʻoku taau ke ta fai. Ke ta kole ange ʻa Sihova ke ne puke hake hota nima. Kuo hanga ʻe Tōketā Sunia veteki mai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hota māmani he ʻaho ni. ʻOua te ke nofo nonga mo nofo lata. ʻOku ʻi ai e kiʻi ministry fai ʻo e kiʻi fāmili, ʻoku siasi ko nautolu ko ē ʻoku puke ʻi he mahaki, ʻoku mau teuteu e kiʻi peleti meʻakai, pea tukituki he ngaahi matapā ʻo tuku atu he matapā. Ko e taimi ko ē ʻoku mau sītuʻa, tafe hoku loʻimata, kuo aʻu mai ki ha kuonga ʻoku ʻikai ke u toe lava hū ki loto. Aʻu mai ki ha kuonga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fekita. Fāmili, ko e natula ē kuo aʻu ki ai hota māmani. Naʻa kuo taimi ʻEiki ē, ala mai ko homau nima eni. Puke ia heʻemau tui atu kiate koe, kae lava ke mau ikuna. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Kuo mau aʻu mai ki he tōmui ʻo e akoʻanga folofola he houa ko eni. Mau ongoʻi ʻemau taʻefeʻunga mo ʻemau taʻetaau. Kae tuku muʻa ke hoko e houa ko eni ko ha houa ke ne ʻomi ʻa e fakaakeake pea mo e fakafoʻou, ke toe fakapapauʻi ange ʻemau tui. Ko koe pē ʻoku mau tui mo falala ki ai. Pea hangē ko e tautapa, ko homau nima ē ʻOtua, puke muʻa kimautolu, pea ke hanga ʻo haofakiʻi mo tataki atu kimautolu, ke hangē ko e tui ʻa e kakai tui kuo mau ʻinasi ai he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke nau kumi ha ʻapi naʻe langa atu ʻe ha nima ʻo ha tangata, ka ko e ʻapi ko ia ko ho toʻukupu kuo ke hanga ʻo langa, pea ʻoku ʻikai maʻu ia ʻi māmani, ka ko langi pē. ʻEmau sio mamaʻo atu, pea mau pīkitai he talaʻofa ko ia, pea ke mau ʻilo ko e kau ʻaunofo pē kimautolu. Tāpuekina ho folofola mo kinautolu kotoa pē kuo nau meʻa mai. Siʻi ongo tehina ko eni, Sunia, kaeʻumaʻā Peni mo hona ongo fāmili, mau kole ʻOtua, fai mai hona fakaivia, meʻangāue ʻaki kinaua ʻi he ngāueʻanga ʻoku na ʻi ai, ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Falahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ia ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai kāinga, ka mou meʻa ā.